piansem. Halleluiah. Halleluiah. Nuam siam a tawh. Khangnoten langsa sa mai henla, zang nop siam a tawh. Thugen dihdih sangin a la tawh awi leng nop tuak sa zaw mai veng hi na. Ahi zongin ah, Pasian in a khatveina hih AZCC biakinn ah hong dingsak bangin kilehbulh kha hi a. Ken, A pan mah na pan kaih ciang a. Ok. Oh, Z pan pan di maw? Z, C, C maw? Ok, ok. Oh, lehbulh kik leng hi ziau lele mah tawh. I Topa hoih a, ama itna a khang a khangin kip ahih manin ah, tuni in ah, ZSCC biakinn ah ka khatveina kikhopna, Pasian biakpiakna, noteng tawh Zomi, American Zomite tawh biakpiakna nei khawm ka hih manin Topa minthang ta hen. Ka lungdam hi. Pastor pan zong ama hun ding hong pia in ah, hong ne ngai in ah, Sia Mung in ah tom thupi kicing tak khat hong gen khit ciangin ah ken a sau deuh khat hong gen ning in ah. Pa lian. Ahi zongin ah nai 5 in man sawm leng maw. Hi in ah, tungin ah khat nei masa ni. Topa nuamsi ung ei. Nangma nang ompihna, Immanuel Pasian nang ompihna hangin ah minthanna kong phat hi. Topa keimah cing lo bel, han lo bel mai, Topa Pasian na mai-ah, Topa Pasian aw, na mi siangthote mai-ah ka ding hi. Topa na Kha Siangtho in ah, kul le kitangsam na sakna bangin Topa Pasian thu hong gen inla na minthanna ding hi hen. Jesu min tawh thungen kong ki-ap Pa Pasian. Amen. Tuni, Youth Sunday mate, Youth Sunday hi in ah, ka thulu, i thulute zong hong kimeh mahmah in ka theih khol loh Sunday min Youth Sunday ahi hangin ah, thulu ah pen bel New Generation and the Bible ci hi in ah, motto ding ciangin ah, In God We Trust ci in ah, tua thulu guan hi hang. A diakdiak in ah, hih khangthakte, a diakdiak in ah sang naupangte, hih lai-ah USA ah Topa na hong khak ciangin ah, innpi lam panin ah, inn tuan ah hih lamah Pasian in ah hong tuansak a hong khak ciangin ah, pilna naupang laite in hong zong in ah, tua ciangin ah nu le pate, ute na sem in ah, i pastor pa, i sia tegel mahmah zong khatvei hong kipan kik thei ahih manin a sang ka. Halleluiah. Pahtawi ngiat hang ei. Kei bang ahi zo nawn peuhmah lo kei ve. Ina, thupi sa mahmah ing maw. Mangten bang na ci hiam cih leh, learning has no end ci mawk ahi ve. Tua hi mawk ahih manin ah, kei bang ka ki-upatsak 70 val panin ah, ki-upatsak mawk in ah, pan kik ding ci leng lusuk suak pahpah in ah, kipan kik zo nawn lo in ah, i ca khawlcip ta hi in ah, khangno lai ahi thei khempeuh in ah, na mai uh nawt ding, nakpi taka kahto sawm ding. Mai kah ding bek hi lo, tunglam ding. Topa Jesu tawh i kimuh mateng sang semsem ding. Halleluiah. Sang na lam ka kahto hi ngiat mawk ahi. Halleluiah. Hei, niamkiat lo ding. Nungkik cih gen thadah niamkiat lo ding in ah, sang kah ding mai nawt dingte in ah, a lamdang takin ah Topa in a pawlpi mite zahngai khempeuh tawh a lamdang takin thupha hong pia ta hen. Tua sang i Lai Siangtho Sim ding, mun nih khawng khat hong sim masa ning in ah i bulphuh ding. New Generation and the Bible ahih mah bangin ah Lai Siangtho mun khat sim phot ni in ah, New Generation te a ding mah in ah hong sim ning in ah, 2 Timothy chapter 3, verse 15 and 16 maw. All scripture is God-breathed and is useful for teaching, rebuking, correcting, and training in righteousness, so that the servant of God may be thoroughly equipped for every good work. A nihna ciangin ah, Hebrews a lian 4, chapter 4, verse 12. Chapter 4, verse 12. For the word of God is alive and active, sharper than any double-edged sword. It penetrates even to dividing soul and spirit, joints and marrows. It judges the thoughts and attitudes of the heart. Lai Siangtho i cih ciangin ah, lai a dangte a nin cih dan hi zaw lo in ah, Pasian i humop ahih kei leh misiamte na gen ciangin ah, i lai siapite zong om in ah, misiamte na gen ciangin ah hih pen bel Lai Siangtho pen a gelh tampi tak a om hangin ah, writer, there are many writers, but the author is the Holy Spirit. Hallelujah. Kha Siangtho a hi ngiat hi ve. A mizat pen, a zat pen bel khut mihing mah maw. Ahi hangin ah a nei taktak pen, a at hi taktak, hong phulkhiatna tak pen Kha Siangtho hi. Hallelujah. The author is the Holy Spirit. Pasian Kha Siangtho humop hi a cih hi. Tua pen koi lai-ah, Piancil lam pan themkhat en kik pak ni. Humopna cih khat om ahi ve. I phawk khikhia le, Piancil ah humop cih khat maw. Pasian in ah mihing pen leilak pan bawl in ah amah le ama mel le a limsun in a bawl hi phot ahi ve. Ama mel le a limsun in bawl in ah, tua ciangin ah, tua pen a lim bek hi in ah, minungta hong suah theih nadingin ah bangci ei ta, Pasian in ah a cih ciangin ah, tua milim pen minungta hong suak hi. Hallelujah. Tua bangmah in ah a atte, Lai Siangtho a at pen bangzah pha hiam cih ciangin ah, 40 ci ei ve, misiamte na gen ciang maw. In ah a lui pen 39 hi in ah, a thak pen 27 hi in ah, a vekin a kum, a vek a kigawm ciangin ah 66 hi in ah, Topa Jesu masiah a ki-at teng pen kum 1500 bang sawt hi. Topa Jesu khit ciangin ah NT ci leuleu in ah tua pen kum 100 huam sungah ki-at hi in ah, a vekpi in ah a kum in ah kum 1600 bang sawt mawk ahi ve. In ah writers pen bel 40 tang hial ahi ve. Tua hi ciangin ah leitung laibu a kici, library a kici ah million, billion bangzah sim zo lo ding hi hang. Tuate ah mi khat in ah at in ah edit bel om e maw. Ahi hangin ah a atpa min, bu khat ahih leh a atpa min om ahi ve. Ahi na le, a atpa nih cih bang om pha kei mate. A tamzaw in ah, ahi zong a edit bel tampi tak om thei maw. Hi in ah, Lai Siangtho ciangah pen, tua hi leh laibu minthangte, laibu hoihte, kum 10 a ki-at zong om kha in ci maw. In ah, kum 20 a ki-at zong om kha in teh, kum 5 zong om kha in teh. A sawt pen in ah kum 10 bang ci leng. Tua hi leh Lai Siangtho hih bu khat a pian theih nadingin ah, amah pen kum 1600 sawt zen ahi ve. Mihing 60 in a at in ah, a atte zong a quality a kibang lo vive hi e maw. Pawlkhat ngabeng cih khawng, prophet khawng, kamsang khawng, tua ciangin kumpi khawng, tua ciangin ah national leader ci-in ah gam makaite khawng, tua ciang ngabengte khawng, a tuamtuam ahi ve, a tuamtuam a kibang lo. Tua ciangin ah Jesu a mittangah a mu ngiatte khawng cih bangin ah a kibang lo, class a kibang lo, 10 bangin a at uh ahi ve. Tua ciangin ah mun khat bekah a at hi lo in ah Europe, Asia, Africa, continent thum takah ki-at ahi ve. In ah, a lamdangpi hi in ah, hih zahtakin ah, tu laitakin ah, leitung bup ah, leitung bup ah lai a kisim penpen, tu laitakin ah, tu laitak lianin a kisim penpen laibu bang hiam cih leh Holy Bible hi. Halleluiah. Topa minthang ngiat ta hen aw. A sim nai lo kha i om leh sim ngiat ding, a bua tawi ngiat ding, sim ngiat ding ahi. Bang hang hiam cih leh ama sungah bangteng om? Pasian hong kilatna hi ve. Hih pen, ute naute, Pasian hong kilatna hi. Pasian hong hopihna hi. Nuntakna bu hi. Vai khempeuh, mihing vai khempeuh, a sah mahmah vai khempeuh phisiat nading ahi. Pasian hong kilatna, Pasian humop, Kha Siangtho ki-at ngiat ahi. Tua ahih manin ah, a buai tawi theih nadingin kum bangzah sawt hiam cih leh, Topa Jesu hun mahmah lai-in zong pen in ah, tuni ka mangngilh, mangngilh ngilh hat lua in pu pen, tua a seat khat ah ka at ngiat hi in ah, tua pen mangngilh mawk in ah, tua lo a dang khat zong mangngilh in ah, lakik ding ci-in ah hun kipan ta ahih ciangah lakik man nawn lo in ah, tua pen kei kisapna hi maw. Tua hi in ah, Topa Jesu hun lai bang ci leng, ahi cia bu om nai lo e maw. A lai pekpi, ahi cia savun, hih dan a pek kizial pen aman hong, Nazareth synagogue ah hong lakhia in ah, tua ciangah hong sim ahi ve. Tua pen Isaiah 61, a neu 1, 2, 3 maw. Kha Siangtho Pasian kei tungtung hi, sathau nilh hi, mittawte khua muh nading, thongteng khiatte suahtak nading, saltangte khahkhiat nading, lungdamna thu a phuak ding, kei Kha Siangtho in sathau nilh a cih na ngiat maw. Tua hong simkhia hi ve. Tua pen laibu hi nai lo. Laibu hi nai lo in kum 2000 val ta hi. Laibu ah hih bang dan in ah hong piankhiat nading pen kum bangzah sawt hiam cih leh, Topa Jesu panin ah kum 1500. Hih panin ah lehsim kik leng kum 500 khawng pan ah hih mah hong piang pan ahi ve. Tua hi mawk in, a ithuai mahmah. Tua hun lai-ah Lai Siangthote pen a daldal hi in ah, savun khawng, tua ciangin ah singhawng khawng, tua dan a ki-at hi in ah, tua leh hih verse 3 le 4 at nading pen kei tan bang dan, pi 5 bang, hih cia bang a pek, mai khat, tua pen chapter khat zong hi zo lo ahi ve. Tua bang dan hi in ah, tua leh Lai Siangtho ah a buppi in ah chapter bangzah pha hiam cih leh 1100 bang val ahi ve. Tua ciangin ah a verse ciangin ah a neu ci leng 31100 khawng ahi ve. Tua in hawmto leng, hih Holy Bible khat pen bel Topa Jesu hun lai-in ah mun khat ah hawm leng a, lupna khan khat ah seng leng, a savun hawng bekbek, a singhawng tawh khawmkhawm leng pen lupna khan khat dim ding ahi ve. Tu-in ah i tawi thei hang. Ahi hangin ah tua khit kum 1500, tuma kum 500 lai a kipanin ah khutin kitawi thei ta hi. Topa minthang ta hen. Halleluiah. Tua hi in ah a manphat zia, a haksat zia maw, hun tam a bei zia maw, tha tam a bei zia. in Kha Siangtho, Kha Siangtho in nasepna, hih leitungah mihing tate in ah a sim nuam khempeuh in a sim theih nadingin, a sim nuam khempeuh in a sim theih nadingin, a sim zo khempeuh in a sim theih nadingin, tua bangin ah hong piang toto a, tu ciangin ah, i language pen bangzah ciang language kibawl ta hiam i cih ciangin ah, Bible translation ah, language 704 bangin ki-translate ta hi ci leitungah maw. Tua ciangin NT bekbek ci leng 1551 bang ki-translate ta in ah, leitung bup ah laibu a kici khempeuh lakah, a kisim penpen, a kisim nuam penpen, a manpha penpen a seh, a kituat ahi hi. Tua hi in ah kei zong, Lai Siangtho sangah 1973 kum in ah Reverend Tun Za Kap pi tungtawn in ah, counseling na tungtawn in ah, born again, tui le Kha Siangtho tawh piankikna, Pasian thu tawh piankikna ka ngah khit ciangin ah 76 kum pan tu, 87 ciang dong Topa Pasian na sem in ah EFC ah, tua khit 87 kum panin ah South India Baptist Bible College kai in ah, a tom in ah i gam buai masakpi 88 kum panin ah a kipan tu ciang dong Pasian in ah a gamgam ah hawmkhuan hong pia in ah, Kawlgam ah pen Lai Siangtho mu lo ka hih ciangin ah i sit mai a Sia U Ten Maung Thawnte i Luhbaw Tettan a cih hoih mahmah in ah tua pen, Lai Siangtho sangah ka sep sung in ah, a mun tuamtuam ka sep sung in ah ka vak suk ka vak tohna pua in ah tua hawm in ah, tua bangin om in ah tua ciangin ah, tua ciangin ah China zong va hawm, hawmkhuan Pasian hong pia in ah China, Lai Siangtho maw. Tua ciangin ah US, India pen bel, ko India, India hih lai kong tun theihna uh pen, Zangkong panin ah, pawlkhat, Malaysia i tung a, tua ciangin ah pawlkhat New Delhi i tung a, tua ciangin ah hih lai ah, Pasian in ah hong khak ciangin ah 2013 a kipanin ah tuni ciang dong Pasian in ah a munmun ah ka hawm ding hong pia zel in ah, tua bangin ah, ka hih theih bangbang in ah, veng le pam ahi zongin, tua ciangin ah bus tawh ahi zongin, metro tawh ahi zongin ah, hih lai bang kong paina pen vanleng tawh hi in ah, vanleng sungah nangawn ah Topa'n hawmkhuan hong pia in ah, pilot te, bang ahi a, air hostess te khawng pia in ah lungdam thei mahmah ei ve. Halleluiah. Phone zongah hong kiset zel in, Sia Mung aw, hi in ah nong Lai Siangtho piak pen, ka tanu in simsim in ah, hong vai, sangkah hong tun ciang sim zel in ah, tua ciang sim zel in, Sani ni, Nipi ni, sim in ah, sim in ah, ka lungdam mahmah hi, nuntakpih hi, hong cih tak ciangin ah, tua in tha tampi tak hong guan in ah, tun zong, kong zinkhiat zawh pen bel kha nihna hi ta in ah, Chicago tung masa in ah, tua lai hong bei pah tam pua zo lo ka hih ciang a, tua zong Mikangte in ah hong support in ah, kum 7 val, Mister Mai in ah hong support in ah, tua bangin ah, hih USA ah, state tuamtuam ah, gospel, prayer gospel ci in ah kalsuan in ah, state 10 val ah Topa'n hong khak in ah, tuni, tuhun in zong Washington, DC hi lo, Washington State, Seattle khuapi ah, Topa'n hong siksak hi, Topa minthang ta hen. In ah ka theih ciangin ah siapipa in ah, siapipa in zong, ya, khuasung khawng vakpih in ah, Starbucks khawng ah kiman kizai, ka muh ngei loh, ka zak, a min zong, a min mu ngei bek in ah, bang hiam cih zong ka theih loh khawng va thei in ah, kei a ding in ah, i Zogam tawh la kibang, tuipi kiang la hi, i Zogam tawh la kibang, Sian gam tawh la kibang in ah, nop ka sa mahmah, hun mahmah zong maw. In kei tawh kikaih mahmah in, hua hiauhiau in ah, guah la zu lo, ni la sa lo lo, vut nong hiauhiau in ah, hih bang dan in ah, Topa in ah, mun nuam zawzaw, a sang zawzaw hong kalsuanpih in ah, lamdang ka sa hi, New Delhi ah, ka veng innkuante, Nu Liante khawng, Pa Khupte khawng tawh kimu in ah tuni bang a neu sam in ah nuam mahmah in ah, kei i Zogam a tung, i Zogam a tung kik, a hawh kik khawng danin kingaihsun in nuamsa mahmah ing maw. Topa min tawh kalsuanna ah, hih bangin ah, ma pangin ah, Pa Thang mahmah zong, Siapipa mahmah zong, hih lai-ah, Sia Mung mahmah zong, Topa min tawh nong welcome nate uh lamdang ka sa maw. Ka gengen ding, ka sasa ding a cih mah bangin ah, gengen mai ning, sasa mai ning mah tawh. Tua hi in ah, tua in ah, Lai Siangtho pen, bangci hiam cih leh, Psalm 119, a neu 105 ah, Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path, ci maw. Topa, na kammal in ah ka khe a dingin ah meivak hi a, ka lampi a ding khuavak hi. Halleluiah hi thakpi hi ven. Tua ahih manin ah New Generation le New Generation the Bible ka cihna a hang zong pen New Generation te, khangthakte, khangnote aw, thu hong vaikhak hi ta ing. No a dingin pu hi ta ka hih manin ah zong pai kik zo khol lo ding ka hih ciangin ah, hih America education pen hoih mahmah hi, sensang mahmah hi, zai mahmah hi. Ahi zongin ah a sungah bang hiam, a poison khat om hi. Tua pen hong cing mai ning in ah, na tadi ngah na ding uh maw. Ken, Kawlgam ah zong mulatan a kisin ngel ahi ve maw. Ahi ci pai khat, ahi ci pai ganhing khat om in ah tua pen, zawngkuh ahi ve, zawngkuh hi in ah. Tua pen amah pen damdam in ah, ahi ci paina panin ah hong hi ci din to in ah, tua ciangin ah hong ding to in ah, tua ciangin ah mihing suak hi cih pen Darwin theory kisin ahi ve. Hih lai hong sin ngel ding ahi ve uh. Tua ahih manin ah, hih leitung omdante ngaihsut ciangin ah, hih US bek hi lo in ah, ei Kawlgam ah zong na sin kha ka hih manin ah, no zong sin kha ding hi uh teh. Tua ahih manin ah, hih leitung a cih ni ciangin ah, Western lam panin ah secular world a kici in ah, khuhcip in, ka kha mit in a mu hi. Ciang East lam pan hi leh communist in ah, East lam pan hi leh leitung pen khuhcip nuam hi, ci-in ah ka kha mit tawh ka mu hi. Tua ahih ciangin ah, bangmah thei nai lo i naupangte school ah pai in ah pilna sin uh ciangin, nakpi takin ah thu i ngetsak mah bangin veihuai mahmah a, hih khangthakte, sang naupangte in ah diakdiakin ah i tel dingin ah, Lai Siangtho tawh a kilehbulh sinnate pen, amau yes or no cih bekbek ahih ciangin ah, kei theih dan ah yes or no cih bekbek hi in ah, tua hi leh chimpanzee pan mihing piang, yes or no ci-in ah, yes ci kei leh la, no ci leh mat ngah lo ding zel ahih ciangin ah, tua haksatna khat om. Ahi zongin ah i telsiam dingin ah, khangno, sangkahte in ah thu hong vaikhak ngiat ing. Tua pen na lungsim sungah tua ci, tua ci, yes, yes ci lo leh, hih lai-ah na khut tawh na hih pen hih lai-ah hong om kha leh, tua pen hoih lo ahih manin ah, poison suak ahih manin ah, tua pen ka lunghimawh mahmah hi. In ah, tua ciangin ah hih gam kiphuhna khawng en kik leng, tuma kum 250 kim pawl lai in ah, founding father a kicite maw, George Washington te, Jefferson te le a tuamtuamte, tuate in ah bang base in ah hih gam na phut uh hiam? Tua hong gen ding hi. Bang base in ah gam na phut uh hiam cih leh, what is the principal base of the government maw, constitution by law pen? Tua pen bel bang hiam cih leh, aman a Lai Siangtho principle base a na phut uh hi ve. Halleluiah. Tua hangin ah leitung bup ah the longest constitution around the world. In the world, the longest constitution by law pen i US na hi zen ahi. Halleluiah. Ei tua lai a om kha hi ve. Hampha mahmah hi ve. Tua ahih manin ah British number one empire, British neng ngawn in ah a laihlai uh ahi ve, kum 100 khan lo maw. Ei a pen kum 200 val khan ta. Tua ahih manin ah, tua ahih manin ah founding father te in ah tua bangin ah Lai Siangtho bulphuh in ah Lai Siangtho tawh gam na phut uh ahih manin, hih gam pen tu ciang dong kip in ah, ho in ah, tua ciangin ah a dollar zong, a sum zong pen tungah bang ki-at ahia le, "In God we trust," ci mawk ahi ve. Tua pen tua founding father te hun lai hi lo in ah, tua hong pai toto, khangthakte hong pai toto in ah, tua khit kum 100 val ciangin ah, President Eisenhower hun panin ah 1956 kum in ah "In God we trust" hong piang ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Leitungah sum lian pen hi lo hi. Ahi hangin ah economic world ah, business world ah pen bel, amah pen bel number one hi lian ahi ve. Mi khempeuh in deih. Bang hang hiam cih leh, "In God we trust." Pasian min kilawhna, Pasian tawh gam kiphut ahih manin ah, hih tanvei ho in ah khangto hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah khangnote, laisinte in ah hih pen bel khahsuah lo in maw, a sum tungah ki-at hi lo in ah, i lungtangah at ding. Halleluiah. I lungtangah "In God we trust" hi ding. I trust in Jesus. I trust in God. I trust in Jesus. Tua pen ama kammal pen, tua pen a kip theih nadingin ah, hih pen bel mi kim in nei ding, mi kim in nei ding, khangnote zong nei ding, sangkahte nei ding, sim ngiat ding, tua leh i lungtangah tuh ding. No bang memory hat mahmah hi ven maw, kei bang mangngilh pahpah in ah, mangngilh pah, sim kikkik in, ka ngahsa nangawn mangngilh zel in, no pen bel scholar vive na uh ciangah, hoih taka sim leu cin maw. Topa in ah hih lai-ah treasure tampi tak om ahi ve. Kha lam hauhna, leitung hauhna, kha hauhna a dim a om ahi. Halleluiah. Hong deihsak nuam ka hih ciangah tua hong bul patpat ka hi ve. Tua hi in ah leitungah number one empire nei kua hiam cih leh Britain te hi ve. Queen Elizabeth in bang ci hiam cih leh, "Without God and the Bible, we cannot conquer the world," ci maw. Tua ciangin ah European hero, galhangpi kua hiam cih leh Napoleon in ah, "Bible is not just the book, it is living and powerful that to defeat all his enemies." Halleluiah. Hi ngiat ahi ve, den a i sim, bang a, Hebru a lian 4 a neu 12, a man khoh lian ahi ve. Halleluiah. I nuntaknate ah, ei sungah zong a tungin ah, a tungin ah mawhna tawh kidim hi hang a, maw taw. Kidim hi hang a, i pianpih mawhna tawh kidim a, Pasian a thei lote, Jesu gengen lo, Pasian a thei lote, sing le suang a biate, Pasian in ah, Hup Topa tungtawnin ah, zatsante tungtawnin ah, missionary-te tungtawnin, khaici hong kipanin, tua ciangin ah, a banbanin ah, a khang a khangin ah, revivalist-te Pasian in hong pia in, kha mit keuh masate hong pia in, Reverend Tun Za Kapte, Reverend Hau Lian Khamte, a banbanin ah, i ka Pu Pau Sian bang, a revive masa, Tedim ah ka theih mahmah hi in ah, kha khanlawhna a na khanglo masate hi in ah, ko bang phawk mahmah ing maw, hi in ah, sihna nopna pen bel amah revivalist speaker hi mun mahmah hi ve. Hi in ah Pasian hong zatsak in ah, tapa zong hih bangin ah, Puno zong hih ciang dongah Pasian min tawh gam khat khit gam khat, state khat khit khat, a ciangin ah pilna step by step in ah, process in ah, sinsin mai, gengen mai, semsem mai in ah, ka muh ciangin a hangtang mahmah in Topa minthang ta hen. Tua hi in ah, tua ciangin ah Pa Thang mahmah zong CCO sia a gen ciangah ka laisa dawi laka laka va sem khia hi na. A nuntakna pia Topa dinga, hih bang lungnopna a nei lo mah tawh. Topa in ka lampi a dingin, Topa na thu pen meivak hi a, ka lampi a dingin khuavak hi. Khuavak hi. Lai Siangtho, Pasian thubu, a vanglian Pasian hong kilatna, ama hong hopihna, a nuntakna, Kha Siangtho. Hih lai-ah a dimtaka hauhna a om pen, a ngah tak ciangin ah, tawngpai-ah va hawm in ah, a nuntakna pian va hawm in ah, haksatna tampi tak. Aw, sharing bawl ciang kei bang, ka khitui luang liang hi. Ina, tua ciangin ah, tua ahih manin ah, Pasian a ding hih zahta kipia in, tua ciangah, Pasian in a tate, hih banga mu hi ve hang mate. I siapa zong tua bang mah maw, i pastorpa zong tua bang mah maw. Tua hi na, Khazih le gam a dingin, ei neih bang mi nei le mate. Ei hamphat bang mite hong hamphat le. Ei lungdam bangin mite hong lungdam le ci hi. Deidah a semte pen Topa in guak suaksak lo hi. Topa minthang ta hen. Tua hi na, tua khangthakte, na ngai un, thu hong vaikhak hi. Na lai sinna uh ah, Topa le Pasian le Lai Siangtho tawh kikalh peuhmah pen bel na lungsim sungah na ngaihsut khak loh dinga, tua pen bel na khutin ma na ci zong na lungsimah no, no na cih dinga, Topa tawh na nuntak sung tawntung, na khan sung tawntung Topa Jesu hong pai hi mateng Topa tawh tonkhawm ngiat a maw. Topa kammal tawh, Lai Siangtho tawh, Topa kammal tawh a tonkhawm ngiat a, a nungta ngiat dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam ei. Hih sang naupangte a dingin thungetsakna nei khin ang mati sia. Nei khin. Nei khin ta. Ken bel, ka man khit ciang thungetsak zen ngei khin ta i ciangin ah, Topa thupha maw, lungdam ei. Topa minthang ta hen aw. Hih lai-ah Lai Siangtho bu khat om lai ven ah, mang lai hi na maw. Hi, a sim takpi dingte in ah hong la thei uh cia hi a, bu khat om lai hi. Hai. Hong pai un lang la vua le. Kuan la ding. Kuan la nuam vua le. Hai, halleluiah. Hai, halleluiah. Topa thupha maw. Halleluiah.